Bu mesele sadece Aytol'unla Goncagül meselesi değil, bilirsin. Gümüştekin de işin içinde olduğuna göre onun da ardında birileri vardır Ertuğrul. Ya işler düşündüğün gibi gitmezse? Son haine kadar hepsini bulup nefeslerini kesmek boynumun borcudur Halime Sultan. Sen merak etmeyesin. İnşallah Ertuğrul. Ertuğrul. Bu çetin darbelere bakılırsa erkek olacak. Babasından sonra Kefere'nin kabusu olmaya geliyor oğlumuz. Tek dileğim hayırlı bir evlat olsun da milletine hizmet etsin. İnşallah Ertuğrul Bey'im. Dayan beyim. Dayan bak. Yanındayım, gel. Düşüreceğiz ateşini. Bak ben buradayım. Yanındayım. Of. Of. Gündoğdun. Dayan. Dayan. Beyim. Bırak kendini. Gündoğdum. Dayan. Artık Bey gelecek şimdi. Mahkumu almaya geldik. Çözün. Dersiniz ula. Neye çözersiniz beni? Kes sesini, gidiyoruz. Ne çözürüz la beni?